Sukho buddhanuppado, sukho saddhammadesana, sukho sanghassa samagghi, samaggānaṃ tapo sukho. Sadhu, sadhu, sadhu. Sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika, dayok, dayika brindo. Ecche tumi ei je puron bojor bole bidey dibatte ebong nuo bojor bole welcome janebatte je tumi ei Buddho pujo ajarbatti dan je ayojon goccho. Haje tumi iyot jara jara tuboyogi, toma sidu mui di ekkan hoda batta hobar akkedi. Sorboprothome Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor uddije mui noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song debomaniyor hito suk mongolatte je dhormo, sei subyakkhyato dhormore mui noto sire bondona gurinei guri. Ecche iyot, se onore bondona gurinei guri, ecche iyot sroddheyo Ratan Jyoti Mahathero bhante iyot uposthit age. Tare soho Supaṭipanno Bhagavato Sāvaka Saṅgho, sei onuttor bhikkhu songhor uddesseyo mui noto sire bondona gorong. Ebong sei loge iyot jidukkun nahi doj bap bhei ma bon tuboyogi, toma sidu mor jonmo jonmantore tumi ye danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui hoyekkan hoda batta hobar lai targani gorong. Sadhu, sadhu, sadhu. Sroddhaban, sroddhaboti, ecche 2021-o amattun bidey lobo. 2021-o ecche amattun bidey lobo. Onek onek sottogon, onek onek manje 2020 bo jara jara dekko, onek jone 2021 bo no degong. Te ebong ki onek jone ei 2021 ot amattun bidey loyon. Te tara onek jone 2022 bo ami tara no deba. Haje tumi ami hub punyoban, punyoboti. Tumi jara jara ecche iyot tubo oi pacchogi, tumi hub punyoban. Hittei punyoban? Haron manuj hokke more? Manuj morede olode ayu hoi, aro punyo hoi. Hono ekko manuj jodi tar jodi ayu jodi hoi odi oi, sei manuccho tattun mora pore. Ar jodi ayugan age otoso hintu punyogan nei, sokke sei manuccho yo more. Ayugano jodi puroi, punyogano jodi puroi, sokke sei manuccho yo muri jai oi. Hajei ecche tumi ami je jeda agi ekhono porjonto, tahole ami bhagyoban, bhagyoboti, orthat punyoban, punyoboti. Jara jara sigon guro ago, ei je sigon guro agode, tumiyo hub punyoban. Punyor bole tumiyo jeda agode. Te jara jara ecche hi hoide buro buro sulluk sulluk guri ago, tomaro ekhono punyogani age, ayugani age. Ei punyo, ei ayu jodogulo song thebo, manuccho te hara hara no more, manuccho no more. Jodi punyogan jodi puro oi, sei manucchor tenga poije lakh lakh tenga thadok, hajar hajar tenga thadok, attun je mora pore goi. Koti koti mone hole tenga thok. Punyo jodi no thale, se manuccho muri jei pai, ayu mone hole thok thak. 100 bojor judiyo ba tar ayu thai, 100 bojor ayu thaleyo se manucchottun muri ja pore. Hajei 100 bojor ayu thana sotteyo jodi punyo no thale, mora jehetu pore, senotte prottekti manjor tar jibonot punyo adi kormo somponno gorana dorkar oi. Ei muhurtor moddhe mottun ei era monot dula hoda hoi. Ei Ekko goda bichonor moddhe urutul pajede dede. Hi jeno ekkan ta nangan. Ta nangan ekkan hi ekkan jeno nang. Nangan ejer jar, ejer jar. Ghotona hi oye bucchon ni? Te olode goda songsaranore tara andare gocchede, juddho gocchede goda songsaranore. Juddho gurinei goda songsaran ta adot gocchede. Ama Bharotot pojjonto akromon gocchegi. Ama Bharottanore. Ghotona hi oye, te jokke nahi more. Motte somoyot bole hi gocchede? Hoide bole, mui goda songsaranor bijota, goda songsaranor mui joy gocchong. Ikkunu mui muribar akkedi mui hoide bile tinen jinis manuchunore, tinen mottun mane dabi age. Ei tinen jinis more hamakkai guri pali de puribo. Bile se tinen jinis hi hi? Montri hotte ai. Bile se tinen jinis hi? Hoide number one, mui jokke murim, mo coffin-no, mui jokke murim, mo coffin-no olode doctor-e, orthat sokke sogot boiddo ikko sogot doctor ai. Jibe doctor-e degree no obo, jibe doctor no obo, ibe hanat loi patto noi. Ekmatro bana bana doctor boi te hanat loi parede mo mora pore. Tar ek nombor sorto. De? Tar di nombor sorto olode tar di nombor sortogan olode coffin-no, je coffin-to bananne dekko de noni, baksu. Baksubot di hittedi mane diyen, ei hana ragei de puribo. Te se hanagunodi attani babiye, babiye odok. Denedi hanabodi denedi attan, bangedi hanabodi bangedi attan babiye odok. Tar di nombor sorto. Tar tin nombor sorto olode tar, ei je tar je hajar hajar koti koti je dhon sompot je age, ei dhon sompottani bekkani ta jindi nibe sindi mane bijei dida. Hi mane durghotona somoy dokke dhoronor. O, jeda thakke goda songsaranore urutul padei di, murine muriyo mane urutul pada. Ghotona hi olo, hitte se ghotona holo. Montriye bichar gotte acche bile, "Prabhu, hi, Maharaj, bile tor se ajibo gorib demand goranar karonan hi?" Hoide, "Mui goda bichcho manuchchunore ekkan hobor ekkan dibar sangotte, ekkan jebar hadale ekkan sikke ekkan dibar sangotte. Je manuchcho gyani manuj jibe, ei gyani manuchchune tara jeda thakkeyo manjore upodes goron, muri jebar hadaleyo sej sikke dibar san." Jemen amar Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho jokke nahi porinirban or, sei porinirban otte sei somoyor moddhe tar last sikke hi olode? Bhaya dhamma sankhara appamadena sampadetha. Orthat songskar matre udoy biloy dhormi. Songsarot jidukkun manuj jonmo loyon, ei jonmo loinei manuchchune bekkune ekdin muri jebak. Hono jone umor bana noi jon. Jedokkani nahi songskar matro jedokkani age, iyen bekkani olode udoy biloy dhormi. Ei songsaran onitto, ei heyeran mor onitto, ei je dol sengera, ei je iyot dol godon, ei je dol rup, mor ei heyeran onitto, huji jebogoi, muri jebogoi. Baredi manuchchun dekke bekkun dol dol jadon gotte. He, hiyo jonor samra ranga, hiyo jonor samra hala. He, hiyo jonor sengera ekkere puri, honna hi mane ekkere design gocchonde dok dol. Ar hiye hiye olode ekkere mane puri alsiye, dobolok tabala guribo, ek dagi gurogune guri goronde bo. Alsi udile olode dobolok tabala guri goronde. Te iyot ekkere mane honna mane puri guri padey de dok, dekke dol nei. Manuccho dol ok ba dol no ok, ranga ok ba hala ok, gom ok ba bodom ok, bidiredi sele bekkunor duk ar hora. Emon ki ei manuj bekkun ekdin mora pore. Jonmo oide muribatte. He, senottei mane English-edi sobdo honde, "Death is birth, birth is death." Jonmo ona mane muribatte. Moronani olode tar thum. Haje senotte prottekti manuj muri ja pore. Te muri jade somoyot Jibe sot byokti obo, sot byokti ole tara upodes di jande manjore. Karon tar gyanan gom manuj jibe obo aide, ei gom manuj te saide manjore upokar gotto. Bojong manuj jara, jara bojong manuj, ei bojong manuj tara manjor balettan no san, bana manjore khoti, manjore hingsa, manjore pijum, ei jinisani goron. Hintu gom manje tara sande ei society bala odo, ei somaj dol odo, ei manuchchune tara sugi odak. Ei senotte se jinissan bhabona bhabi sara jinghani bo. Jedok bulon song tattun iyet tai, sedok bulon song te jabotiyo manjore sikke dikke di jai, dhormo sikke de, gyano sikke di jai. Emon ki muribar akkedi te sej sikke ekkan di jai oi. Edeyo, teyo hub gyani manuj to. He, te senotte muribar akkedi te sikke di jebar sate tine manuchchunore. Number one, doctor degree no ole sibe, tara hide ta coffin-o hanat loi no paribo. Orthat te hotte, mui manuchchunore iyen sikke dibar lai sangotte. Doctor oleyo mora porede, moronan judi ele, he, moronan judi ele, mrittur somoy judi gotito ele, moronor somoy judi hai judi ele, moronan judi ele mane, doctore hucchono baji rage no paronne, iye so, doctore nijeronne more. Ami mottong no sei hono jone, ami amar jibonan, amar porananor proti eto maya, eto momota. Ekkena ole hone je bile bolo na tui hare bai chot bai. Mui hode bile bolo, mui bile ba tui mo mokka hot pang. Mui bile ba tui mo pogore hot pang. Mui bile mo jibore hot pang. Hintu bek igun te ta porananore te bek chot pai. De, ei, sroddheyo Tejo Bhante ekkan hoda, mone hoi mo. Te bole ekko ekko buro manjore bile bujei hocche bucchon ni. Accha buro, mone gor bakku. Ikko bag ikko ecche, tumi duniyai moge jeyo jaro, bag ikko samne ikko ecche. Ta bag hi olode? Tottun dijonottun ekjonore idu dibo de bana. He, hi guribe se? Tui hi tomokkotte muribi? Na tomokkore mane bakko mujot dile di tui de jebe, hi guribe se? He? Se bujje bole hotte, "Ai, hi gottum o? Mone ole hokkoi sara dibe dibo." Sindi guri jale hoda noi do, amok hi, lole oi mok. Sibe bele ani kolo bari bole. Jingane do arele hone firi no pebo a. Nole hodagan. Manje olode hi dokke dhoronor hobor po? Dhon sompod je puron manje, tenga poije dhon sompotti joto kichu pure raksa. Ei tenga poije dhon sompotti jibonor rokkette dhon sompotti iye, hi hoide? Ongo prottongo je manjor je ongo prottongo je age noni? Heye je age. Number one olode mokko je agon, ei mokkore rokkena bekkon guribatte dhon sompod tenga poije jidukkun hame dodon, sei dhon sompod tenga poije iyeni iri jebo hoide. Dhon sompodore te gurutto dilo noi. Tenga poije jidukkun te daksa, te gurutto dilo noi. Ta mokkore baja puribo tattun, ta jibore baja puribo. Ta pobotte, ta jibotte, ta mokkotte, ta sei tenga poije bekkun horoj guribo. Hoto hobalor gam majit pele pele te je duk hosto guri guri je tengaun hameye. Hoto bol pele pele, hoto hiye duk hosto dinei te je tengaun hameye. Ei tenga, ei poije ta pobo lakke, ta jibo lakke, hissu noi. Iri dibo, ta mokko, torbo dore rokkona bekkun dibo, te se tenga poije bekkun horoj guri paribo. Ebong ki, sei iri bekkani do iri paribo, iri paribo. Nore, te jibonor rokkette olode, poranan bajebatte, te hi olode, ta nijor ongo prottongo iri dibo. Dei, tumi do olo hobor no po, ikko mountain man ikko age, Maji. Maji. Tare hodak Maji, ta nangan olode dei. Bharodot ikko manuj ikko age. Ghotona hi oye? Ikko birat ikko porbot. Indi olode tara adaman, moddhe ikko porbot. Te pottan olode indi guriye guri jana. Ta mokko tara public-kune tara ujolangan gotte olode munno udi udi munno udi lamba. Ta mokko pani hoja jeyede, pani hoja jene je ene ene pejoli elo milebo. Gocche jene je, iye, mane, gocche jene je balaji hatti, ene ene, hospitalot nejade nejade, pottan ekka durot, bej noi 5 minute. 5 minute ekkana ekka pore de. 5 minute-or akkedi lube hotto goi, hamokko bajilo. Dei, pottan durot do, te sene, sinokke do no oye. Jokke ta mokko mocche, ta mokko mocche mononot ekko pran gocche de olode indi mor pot banana. Bobosondro pattoror sil bangi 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 pattor, hajakke pattor huni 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 pot baneye de. 20 bojor. Ekdino sunne bade. Habi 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 huni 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 seni loi huni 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 bangi huni se sadagan pot baneye de 20 bojor sok. 20 bojoror poredi te se pottan te banei pacche de. Se manuccho. Ta se pottan jokke nahi hare, hi oye ek pala bocchon ni? Hala jamburo sabokkun heye hulu. Angulot. Hala jamburo sakko jokon hutti, gorot tuli bucche angulot, tok dilo da habi. Je jaganot hutte se jaganot tok dilo da habi. Oi se bichan mane bidiredi sidi no pare para. Oh? Bichan bidiredi sidi no pare para. Gelle ola dikko bhante ekko lagat peyong mui. Rangamatte hijeni se. Bhante bo damanaman, damanaman thengani nei. Bana damanattun duri agede thengani tar. Ghotona hi oye Sri Lanka jeinei je gari tola hiye goi dai. Gari tola hiye goi ene ene bone cancer oye. Thengani cancer oye ar no jai. Ar no jokke cancer oye, cancer oye doctor hodonne tui jodi thengani jodi no habile muribi. Thengani jodi thale tui muribi. Ta hi gotto? Thengani thale jehetu time pore, thengani thale habi lode. Bejara. Ei, manuj olode senottei ongo protyongo irinei di ole te je baccho sai. Porana sittu doye manjo. Motto no sai. Porana bajei rage do sai. Judiyo ba tar at haba pore, theng haba poreyo, te je bajei te do sai. Manuj motto honodine no sai. Hintu ei songsaranot, ei nirmom songsarot jara jara tumi ami ekku jonmo loye, tumi ami jonmo loye di amattun haro jonottun moribar dam nei. Bekkune ami nijo jinghanian ami bajei ragedong se. Joto hoi pedong sa, joto tap pedong sa, kono dole ami moribatte no sei. Hintu tar poreyo ei onitto songsarot jehetu ami jonmo loye, ekdin mora poribo. Bekkunottun amar, bekkunottun ekdin mora poribo. Moribar jokkon obo, honokkan jodi osuk ole ami pijecche baje doctor thebong nahi boiddo thebong, agol pagol oi. Hintu jodi ayugan jodi ses oi, othoba punyogan jodi ses oi, ei ayugan jodi ses oi, punyogan jodi ses oi, othoba dogan jodi ses oi, dinottun ekkan mane ses oi. Se manuj ei songsarot ar te baji thei no pare ar. Hono doctore, hono boiddoye tare rokke guri patton noi. Ei jinghaniyanor sottogan olode mrittu. Jonmo jodi lole hamakkai guri mora pore. Mui ei sikkegan mani goda bekkunore di jebar sange. Ei jenottei mui jodi more doctor bade onyo jone mor morabo hanat loi pattak noi. Tare ditiyoto olode the Great Alexander. Te rajabo nangan olode de the Great Alexander. The Great Alexander-or sombonde do madi obo si. The Great Alexander olode goda jidi loyede. Goda jidi loyede. Juddo ama India do akromon gocche di. India ande. Ei je the Great Alexander-or hoda hotte. Ta ghotona hi olo? Aro ekkan hoda, ditiyo man olode hi olode, coffin-o hana gurinei guri di thele den at mane thele dena. O, tar haronan hi te hotte? Mui manuchchunore ei hodagan hodung sanne. Mui jonmo oyonge hali ade. Ma pedottun mui nigile ecchonge hali ade. Adot guri mor hissu no elo. Habor subor hissu no elo. Jamatte yo so, iye hali ade jangor hissu nei no parongor mor loge loge. Hali ade hissu, hali ade jangor. The Great Alexander, Goda sara jinghanibo moddhe te raja oye hoite goda bekkani juddho guri goda jidi loye. Se manuj moronor sottot purinei puri ei jinghanir nirmom porihasot purinei puri mori ja pocchegoi. Emonki te jodokkani dhon sompotti jukkol gocche, goda je songsarore te jidi loye, ei rejjo, ei songsar, emonki ei je tenga poije, dhon sompot, iyeni ekkano nei no parongor. Mui manuchchunore ei sikkegan dibatte sangor, je dhon sompottite manuj maramari hanahani gore, je dhon sompottite manuj juddho gore, je dhon sompot manuj tar loge ragedo sai, je dhon sompodor darai manjore manje bejara bejari oi, je dhon sompodor darai manjore manje loi hingse hingsi hanahani gore, maramari gore. Ei dhon sompot tui joto hoi pede sat, ei dhon sompot tui joto ayotto gotte sat, moronor somoy bo jodi ele mane ei dhon sompottani tore rokke guri no paribo. Emon jini tui elo guri agottoi, iyenitte tui hoto je mane duk hosto goror, ei tenga poije dhon sompotti iyeni loge tor hissu jeda noi. Amar manuj emen emen hoyekko manuj agon, jibonor sittor moddhe ei tenga poije dhon sompotti ini bana bugut aja guri thebar mone hoi. Iri dibar totally mone no hoi. He? Iri dibar totally mone no hoi. Bhogoban Buddho amolor moddhe ekkan ghotona. Bhogoban Buddho somoyor moddhe ekko birat ekko sreshti elo. Tattun dhon sompot ektal elo, tenga poije ektal elo. Sei tenga poije, sei dhon sompot jokke nahi ektal elo, sei somoyor moddhe tattun tar goda sittor moddhe manjore dan guribar, bhante soronore dan guribar icche totally no thai. Ei je tenga poije jigun agon, igun mo moge heba, mo poi heba, mo jiye heba, ei sinta dhara loi tare rageye. Ene ene ghotona hi oye? Sei tenga poije dhon sompottani tar jodokkani nahi elo, iyeni proti tar asokto sitto loi te muri jeye. Ama samne hodo kom na jeye. Pholona jodi more, tar hide ta se ta dhonanitte, ta sompottinitte, ta jagaganitte, sini ta jagaganitte joggo obo de, honde je gadi o. Trishnatur sitto loi jodi honekko manuj muri jai, ek dagi amar manuj agon, tenga, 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 aja guri deba, dhon sompot aja guri deba, jaga jomin ekta bole yo, de aro jaga, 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 tenga ekta bole aro tenga, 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 tenga. Nole? Ei byoktibo te sara jinghanibo te bana tenga tumiye de, poije tumiye de, dhon sompot tumiye de, jaga jomin tumiye de bana bana. Moronor agot jokke nahi pocche, moronan jokke ecche, moronar sathe sathe ta se tinno bej guri bile diye, mane sona hire johorot toye de ai. Ei sigun hini no pare de. Moronan jokke ecche, muri jokke jeyegoi, muri janar poredi Bhabochandra Kala Jambura sap uniyoi ei se dhon sompottani suri hai diye bole. Sei dhon sompottani suri hai diye. Hono ekko manuj se hai je pattak noi. Ei sob dere iye guri thaki. Ene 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 korte korte onek bojjor, onek kolpo porjonto te siyot subi thakke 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 thakke. Ekdine bile tar monot udilo de, "Ah, ei dhon sompot loi mui ekkano bhog guri no parong. Ar hitte erokke gorongor mui ede? Ei dhon sompotti hini mui do ekkano horojo guri no parong nije ade, nije ade horojo guri no parong, heyo no parong. Ei, hissu guri no parong, bana aja guri agonge. Ei dhon sompottani loi nole mui eto dukor jinghani peyong nidi. Ei dhon sompottani darai nole mui eto dukor to hongotte, mane durlob manob jinghani. Je jinghanigan lab gurinei ekko manuj dhormo chorcha guri pare. Tumi ami je manuj oye, tumi ami manuj oye de amod phurti guribatte noi. Hudukko manje, hudukko manje ei New Year judi ele, ei New Year-or somoy hudukko manje tara nijor jinghanigan jatte sen hujiye. He, tar ayugan je sejor, muronor hode je jar, te muribo de, senotte te hujiye enjoy gore. Hudukko manuj jon agonde de, muribekke senotte huji onde. Hitte? Ei je 2021 jar mane hi? Ami jara jara ekko bortomane 15 bojor oye, ejotte hile tumi ami 16 bojor olong, 15 bojor amar jemmo oye. Noi? Amar jinghanigan ei 2021 ecche je sej obo. Muri jebong, hintu firi edon noi. 2021 gele 2022, 2022 gele 2023, eibabe amar jinghanittun aste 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 guri jalloi, amar dinun jadon. Amar iyettan jittun lamba age, sei lamba iyettun amar ayugan homi jar. Amar iyettan homi jar. Sei iyettan homi jatte sei hujiye, muribonge sei hujiye eto enjoy, o babbare, o mone bange. Oi de mane, o? Huji mane sen ekkan. Tar mane mui murimme, senotte se huji oyonge ai. Senotte mane enjoy gorotte, phurti gorotte. Jara senotte sot byokti on, mui sinde goronge, hi horai mui mone goronge, ekka sinde thana dorkar. Dhonyobad dena dorkar. Ei je 2021 je jalloi, 2021 ami no muri. Onek onek manuj mocchon, lokkho lokkho manuj mocchon. Lakh lakh manuj mocchon, prani mocchon, ami je koti koti pran bola, ei 2021 muri jeyon doi. Hintu tumi ami ekhono amar punyo ses age, punyo bagi age, senotte ami ekhono jeda agi. Amar iben ekko mane hide sukho onubhuto gorana dorkar tai, senotte dhonyobad janei di tare. Aro hide punyo adi kormo somponno gorana dorkar tai, jahate punyo hoye ami jahate no muri. Tenjan hodagan? O, punyo hoy ole ami jahate no muri. Amattun edokke dhoronor ekko sot chinta dhara ani nani subebostha gorana dorkar. Hitei ei jinissan loi ekko manjor tar hono din mongol jinissan noi de, okusol kormo sristi gorana loi hono din sukor jinissan baja di no paribe. Te oi jeno lai, sinte ekko gurinei manujor sot kormo somponno gorana dorkar oi. Ei mane ei sappo, jara di ta se sot chetonagan jagi utte. Sot chetonagan jagi utte jodi babatte ei dhon sompot loi, ei dhon loi ekkana bhog guri no parong, indi mui hi gorongor? Te ei ekdine Sariputro Bhante, jokke nahi jeye se Sariputro Bhantere ahobban guri guri bhante ta sei dhono humbor sot mane jeye. Te Sariputro Bhante te olode orohot, te riddhi darai tar sei monobhab buji pacche, ei je tenga poije dhon sompotti nite Sariputro Bhantere dan gotto sa. Haje senotte shraddhaban shraddhaboti dayok dayika upasok upasika brindo. He, the great Alexander jeibabe tar tenga poije ni no pare, hali ade, jeibabe je, iye, coffin-ot hali attani baredi guri guri te je degede sar, sen olode amar ekkan sikke dilo satto olode hide. Je tenga poije te tui eto hajoni goror, je tenga poije te tui eto hoj paj, je tenga poije dhon sompotti tui iribar no saj, ei tenga poije dhon sompotti tor loge jedo noi, iyeni bekkani pidot jebo goi. Haje senotte sot byoktigon tumi jara jara ago, sot chintadhari tumi jara jara ago, tomattun sei tenga poije dhon sompottir proti ekkan lobh gorana proyojon no obo. He? Te aro olode se poredi hi de? Se poredi aro te degatte jindi jai sindi dhon sompotti ani bekkani pele didi jana tenga poije gun on. Sen te hoda satte olode, je dhon sompotti mui jebabe hameyong, ei dhon sompotti iyeni bekkani idu roi jeyegoi. Hissu nini parong, ei ye sob bekkani puri age. Hodokkani dhon sompotti hameye, nije guri jo gorot guri goda adaman loi bereyon, sini goda bekkan duri duri jeyon goi, tenga puribo. Ho? Hudukkun tenga hameye, hudukkuni sompotti hameye. Moronan jodi age mane se tenga poije dhon sompotti ye manjore ragei no pare. Orohot Rashtrapal Mahathero Bhante jokkene tar goro sidu jeye, goro sidu ta babore jokkene dorson guribatte jeye, se lokkene, he, bazar ekkana betton somoy onar harone dasibo, tara gorot dasibo, battun pele delo gi. He, ade bon jur hudun edo, ade bile igun hokra bhat pele dong gori, mosari ekko pore de ho. Te se hokra bhattun doi dai dole gori gajot tole bole orto dasan bir bole gori, ha, arambo gocche. Raja tar babe raja. Raja jokke nahi se hoboran sunye, se hoboran sunine suni, duddure gelo Rashtrapal Bhante sidu. E amare bole, "O Chandra, hodok hoi de eta de." Hode bole, "Bhante hi hode bole, tara se sigorot hi hore aro jagat boccho, ei, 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 ei." "Na," hode Maharaj, "mui hub dole boccho, hub arame boccho, tui boccho. A boccho, a jodi bujibatte neji." Sogasok guri bole, bije buje se bole udilo de. Sogasok, sogasok, sogasok guri se udilo de, poddo Hotte tui eto sugor jinghani pele pele, eto je duhor jinghani hi harone hador? Gorot hombol ekta lage tui aro chik hador ekkan habor loi. Gorot hanar hono obab nei, tui hotte hora bhat. Gorot ei je bojanar hono jaga pora nei, todok tu iye, mane iye elendara age, tui bocche gajo singot ode. Te ode hotte, "Hei Maharaj, manje jodi oba mone goron tenga poije dhon sompotti jibonor sugotte hamakkai guri proyojon. Ekko manuj te mone gorode jinghani jodi suge jodi hadibala jodi sele ta jibonanot tenga hamakkai dorkar, poije hamakkai dorkar, dhon sompot hamakkai dorkar jeni mone goron. Hintu asole ei tenga poije dhon sompottiye manjore suk no de, boronso manjore bipodot pelai, manjore dugot pelai." Tenga poije joto, tenga poije abar joto dhon sompot bejo, seto tension baribo, seto hosto baribo goi. Haje tar hittey baribo, haron jodokkun tenga obak tar sedokkani trishna obo, sedokkani lub obo, jodokkani jaga obo, sedokkani tar lub obo, sedokkani tar jaga obo, sedokkani tar hide asokti obo. Ei posaba hana, posaba proti asokti, jodokkun po, sedokkani asokti oye jiye. Dhon sompotti yo jodokkun dhon, tor hoto ekkan age, building age, iyenir proti tor asokti, tor maya momota thebo bej oi. Ei hoide Maharaj, tui jodi prokrito sugi jodi obar jodi sacchi oi, tor jodokkun tenga poije agon, dhon sompotti jodokkun age, iyen hoide bekkani garit tule hoide sagolot tule hoide sugi obe. Buddhi jige dokke de. Arahat Rajkobor Bhante ta babore. Hittey ei tenga poije dhon sompodor je ekko trishna manjo sittor moddhe thai, ei trishna jeno aguno san dau dau guri ange. Agun joto darbo pebo, toto agunan bej oi. Joto darbo pebo, toto agunan bej oi. Ekko manjo tenga poije pana dhon sompot thubanar sittobo joto thai. Ei dappan jedok thai, jedok pai sedok dappan bare, jedok pai sedok dappan bare. Tumi ebo no suno, Patoli Magan no suno? Ha? Jokke 150 tenga beton pai, hela jule heye. 1000 tenga beton patte bile no pulo. O, hittey joto tenga pebo sedok trishna barede. Sompotti jedok obo sedok trishna barede, sahida barede, sedok bej hoytogan barede senotte. 1000 tenga beton hine no pulotte hoyto to. O, 1000 tenga beton ba, hintu tenga no pulodon. Hittey, karon icchagan bej guri bacche, lobban bej guri bacche. Prottekti manjor sei obosta, prottekti manjor sei no. Tomar amar jabotiyo hoda bekkunor monani sittobo lubor pani loi baji jar, trishnar pani loi baji jar. Hajei ei lubor nala, ei trishnar nala hono din bondo odo noi. Ikko manjore mon para tenga hur modole du, tar jo tenga sahidagan pure do noi. Ekkan lub pana loi hono din noi, andaj guri thek hoda diye bole senotte. Andaj guri iri diye bole, iri iri din bole se lubban, se trishnagan ses odo noi. Ei senotte Doctor Rashtra, ei sei Arahat Rashtrapal Bhante tare sei hodagan hotte, don putan di bole sob pele de hoda. Ei ede the great Alexander-e, te olode sei sikkegan dise do satte manuchunore ei dhon sompotti iyeni hissu no dise, iyeni jabo bekkani jabo dise. Aje tomar amar jabotiyo hoda bekkunor ei